Tak, kontynuujemy nieuchwytną strzałę, co tym razem przyniesie nam Ghost Recon Future Soldiere, bohatere, druche boruche, Aerodrome. I już widzę dwa potencjalne trupy, dwie potencjalne sztuki zwłok. Wszystko taktycznie idealnie. And he is number 3. Dudum. Dudum. Dun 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 dudum. Dudum dudum dudum. Wszędzie zwłoki, wszędzie widzę zwłoki. On me. Papa. Plane's not gonna wait for us for long. A my mu nie każemy wcale na nas czekać. Nie chce, niech leci. Kocha, to poczeka. O, jest i nasz samolot. Bloody hell. Moglibyście panowie sprzątnąć tych panów? Pięknie. Mam nadzieję, że spadnie z wielkim hukiem. O! Leci. I wylądował! Okej. O fuck. Zabić! Zniszczyć! What the fuck? Nic nie widzę. Ale okej. Nie w takich warunkach sobie radziliśmy. Może przeczekamy? This is not gonna work. No. Kontakt, gdzie tu kontakt? Z kim? O! We've got a car. Dead ahead. Ale ten car jest empty. I'm telling you. Oh shh. Shit. Okay, boys. Hello, boy.
Spróbujemy, spróbujemy. W końcu oni i tak nic nie widzą. Bloody hell. A tego to może ja bym sobie sam wykończył. Uratowali mi życie. O, oznaczaj! Że to jest wraży żołnierzy. Jep. Dobra. Idziemy dalej. No hands! Nic nie muszę robić właściwie już. Jesteśmy tacy cichutycy. Slender! Nie. Kiedyś sobie zagramy. Chociaż widzieliście, co się działo, jak grałem w SCP. 087B. Pełne gacie. Ooh, hello, and how you doing, eh? O, 4 chłopa. Zrobimy ile możemy. Metodycznie. Po troszeczkę. Czy możecie zdjąć pana numer 4? Nie? Że muszę wszystko robić ja? On my own? O ja, jeszcze sam go załatwię. A tego to se machnę tak taktycznie. Jep! Sam Fysia. Teraz mamy tutaj amunicji tyle, że moglibyśmy 3 plutony wojska wystrzelać, ale jeszcze nam jej może braknąć. Baba! Kurde, cywile, bo mi zniszczycie moją przykrywkę. Można wykańczać ludzi bez wystrzelenia jednego pocisku na dobrą sprawę. I to jest piękne. Nie, już gorzej. Ale spróbujemy. Tutaj praktycznie działamy tak jak w Splinter Cellu było w nocy, to tu jest piach, tak więc... I tak nam gówno zrobią, bo nas nie widzą. Fuck. I po decoyu. Ale wybrnąłem. Wybrnęliśmy, przepraszam. Tam ludzie, którzy mi uratowali życie w krytycznej sytuacji. Chyba możemy już sobie pozwolić na mały bieg. Czyżbym mógł już? O! Jakoś tak od razu ładniej. Bo gra oprawą graficzną przoduje. Szczególnie na DirectX 11. Ja tego, a wy tych. Jep. Dobra. Troszkę musiałem pomóc, ale... Nie ma ludzi doskonałych. A ja? Ale żeś se Mikołaj ego teraz polizał. Mocno. Yep. No i co? Samolot is burning. Widzicie to?
Network copies. QRF is inbound to set up a perimeter, but you've got hostiles closing fast. You'll have to hold the position. No, będzie tradycyjne utrzymywanie pozycji aż do przybycia posiłków. Walić, no! Nie mam coś mocniejszego. Ono nie jest mocniejsze, ale nie ma tłumika. To jest złoty karabin, złoty AKS-74 Umakaby. Fuck! Nie wiem czemu wybuch z takim opóźnieniem, ale dobrze. Czyżby gra dała mi malutką szansę? Fuck! No, rzeźnia niezła. O, bloody hell. Zastanawiam się, do cholery byłem. Z jaj się wykluwają. O, fuck. A, sami nasi! Cavalry has arrived! Aby dopełnić dzieła. Perfekt. Zobaczymy sobie, co tam jeszcze... O, ładny wynik, Mikołaj, ładny wynik. Zobaczymy, co tam jeszcze dla nas szykują w kolejnej misji. Wykonując strzały zsynchronizowane, gdy nie więcej niż 3 osoby. Coś tam, coś tam. There she is, home away from home. I love the Navy. I do. Except for all the damn sailors. No problem, 30, because we're not staying. Major just pinged me. Langley's got trouble. Didn't even touch down and we already got a job. Support got our gear in here? Ready and waiting. Mission details are coming in on your MRT now. The black box you recovered in Zambia was well traveled. Och tak. CIA managed to pull the nav data from Agencja Wywiadu Obronnego, AWO, KGB, GRU. Turns out CIA already had an asset in country to monitor a PMC operating in the region. Watchgate says they're providing security for oil companies. It looks like that's not all they're up to. Dobra, możecie mnie tym nie paść, ja i tak nic z tego nie rozumiem. Możecie mi powiedzieć, kogo mam sprzątnąć. Destabilizing an already shaky area. We want to know why. Why? CIA's agent, Officer Dan Sykes, delivered an intel Tego gnoja mamy sprzątnąć? situation and then went dark. A nie, on zniknął. Langley's tried to re-establish contact. So far, no luck. They're assuming the worst. Ja się zawsze obawiam We're najgorszego. going in to locate, secure, and extract Dlatego jeszcze Officer żyję. Sykes, whatever his condition. So? Nigeria, nawałnica, znajdź i zabezpiecz. A nie może być znajdź i zapierdol! IR signature UAV. Use it to identify enemy positions somewhere on high, or to pinpoint and lock in targets. It's your eyes. Będę miał latającego przyjaciela. Fajne. You want to improve your aim?
This will give you a stable firing platform. Bipody są dla pedałów. Nie będę brał bipodów. We're going up against pros, but the PMC boys have gotten sloppy pushing civilians around. Dobra, nie rób mi kiślu z mózgu, chłopie, nie będę brał żadnego karabinu maszynowego, ja dobrze wiem, co ja mam brać, więc możesz sobie oszczędzić swojego słodkiego pierdolenia. Dziękuję. Optyka jest jak najbardziej dobra, myślę. Maskowanie, może pójdziemy tak w ekstrawagancję troszeczkę. Sam nie wiem. Ładny, bardzo ładny. Okej, typ automatyczny, wyłącznie automatyczny. Nie dacie mi magazynka zmienić nawet. A, niech będzie to, już sobie zostanie. Ja wiem w sumie, czy będziemy coś tu zmieniać. To jest taka najsprawiedliwsza. Najlepsze. Nie! Dobra. Zajebisty. Okej. A co mamy na kolację? Wow! Fucking hell. Haha! Miód. Na moje serducho. Taki myślę wystarczy. No, jemu się należy jakieś fajne maskowanie. Tak go widzę. Taki typowo Rainbow Sixowy, odjebany kosmiczny gun. Że ten jest taki sprawiedliwszy. Znowu. Jasne, że zmniejszone ciśnienie. Ciśnienie trzeba zmniejszać. Tłumik. A niech będzie tłumik, bo nie wiadomo, co nas tam będzie czekało. Okej, kolby to nie ma. Wow, zajebisty. Okej. I można jechać. Zobaczymy, co nas tu czeka. Jaki jest teatr wydarzeń. Teatr niejednego aktora. Ja już wiem, jak wykonywać strzały synchronizowane. Ja już to wiem. Mnie już nie uczcie. Nie ucz ojca, dzieci. No. Robić. Jeśli twoja kamera drży, nie, moja kamera nie drży. Moja kamera jest bardzo stabilnie zamontowana na moim monitorze. Dżungla. Afryka, Nigeria, Delta Nigru. Ło! Kacz. Spod wody, niczym duchy. Jak profesjonalni. Zajebiście profesjonalni. Morderczo profesjonalni. Troszkę bardziej kolorowy teren działań. Miło po tych wszystkich brązowo-żółto-sraczkowatych pustynnych burzach. Zobaczymy. Taki odważny strzelać w cywilów bezbronnych. Zobaczymy. Zobaczymy. A kopać dupę złym najemnikom zabijających bezbronnych będziemy już w kolejnym odcinku z Ghost Recon, czyli jeżeli nie umrę i nie ugnę się pod falą hejtu i nie odejdę. Zobaczycie już jutro. Cześć!